Bild erlauschtert Wierder. Wat kennt Dir? Verband Wierder an Sachen. Maus. De Klavier. De Klasseur. Buch. Den Telefon. De Bic. De Computer. De Bleistift. Tscheier. De Gummi. Den Agenda. Taft. Posch. De Portemonnaie. Kreditkarte. Carte d'identité. Nuerschnappes. De Knetsch. De Briquet. Den USB-Stick. Zuen. Den Handy. De Lippenstift. De Prabbeli. De Brill. De Schlüssel.